Perjalanan karir politik yang cukup panjang dari sosok Insinyur Sadar Sinaga akhirnya berbuah hasil, di mana Pilkada Serentak tahun 2024 maju sebagai calon wakil bupati Kabupaten Humbahas Provinsi Sumatera Utara berpasangan dengan Irwan Simomora SH. Hari ini Insinyur Sadar Sinaga mendaftarkan ke KPU Humbahas dengan diiringi ribuan masyarakat yang sebelumnya menggelar doa bersama. Ucapan selamat baik melalui grup WhatsApp, media sosial dan Facebook begitu menyebar untuk pasangan yang membawa tagline Hobas Jala Haposan, yang artinya secara implisit adalah siap melayani dari kepercayaan masyarakat. Inilah sedikit profil pasangan Irwan Simomora dan Sadar Sinaga. Irwan Simomora merupakan politikus senior, sudah menjadi wakil rakyat 3 periode di Humbahas dan 2 periode DPRD Provinsi Sumatera Utara. Sementara Sadar Sinaga pengusaha sukses di wilayah Banten dan memiliki sikap ramah dan menyapa bagi semua kalangan. Kemunculan pasangan Irwan Sadar ini di Humbahas menjadi perbincangan di tengah-tengah masyarakat. Berharap pasangan Irwan Sadar menjadi pimpinan di Kabupaten Humbahas yang memiliki moto Bona Pasogit Nauli, yang artinya kampung halaman kita yang indah.